Ӕвӕдза, цы мбисонды рӕсугъд у нӕ Иры хӕхбӕстӕ! Амӕй-ай аивдӕр ӕмӕ цымыдисагдӕр нывтӕ раргом кӕны ӕрдз комӕй-коммӕ. Ацы дзӕнӕтон бынат та у Уӕлладжыры комы Ходы зӕхх. Урс хохы дӕлбазыр, раст цыма цӕргӕсты тӕхӕнты, бӕрзонд ран ис ацы рагон хъӕу. Ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны уымӕй бӕрзонддӕр цӕрӕнбынат нӕ разындзӕн. Адӕм ам кӕцы ӕнусы рцардысты, уый зын зӕгъӕн у, фӕлӕ суанг хъобайнаг дуджы дӕр дзы цӕрӕг кӕй уыд, ууыл дзурӕг сты йӕ рагон уӕлмӕрдтӕ, къӕйдурӕй конд ингӕнтимӕ ӕмӕ незаманты сагъд цыртытӕ. Ай уыди уӕлмӕрд. Ӕрхъӕу ис уӕлмӕрды лӕвӕрд. Иууылдӕр мӕнӕ ам дӕлӕмӕ дӕлӕ зынынц, мӕнӕ къӕйтӕ куыд ӕвӕрд сты. Уӕлмӕрдтӕ мӕ мӕнӕ афтӕрдӕм хурдӕм ныгӕд не сты, фӕлӕ сты мӕнӕ афтӕ цӕхгӕрмӕ тетты ныгӕд. Къӕйтӕ мӕнӕ афтӕ ӕвӕрд сты. Ӕрдзы мӕ фыд ссардта сӕры къуыдыр. Мӕ иу афтӕ загъта, ӕрхыйӕн пъыст, дам, уыдис. Мериойы цы йӕ фӕцийой, дам, диссаг уыдаид, куыннӕ, дам, ӕй бавӕрдтон. Ӕрхыйӕн пъыст уыди сӕры фахс. Цыдӕр къахтой мӕ дзы ссардтой арт, йӕ уӕлӕ лӕджы скъилет судзгӕ кӕй кодтой, ахӕм. Фӕлӕ сӕ цӕмӕ сыгътой, уый дӕр нӕ зыдта, ничи сӕ хъуыды кӕны. Ӕртӕккӕ мӕнӕ ацы хъӕу иууылдӕр ӕвӕрд у уӕлмӕрдтыл. Уӕлмӕрдтӕ та сты мӕнӕ бынӕй къӕйтӕй, йеддӕ дзы нӕй чырынтӕ. Стӕй гыццыл сӕ сӕртӕ сты ма хуызӕн сӕртӕ сын тымбыл сӕртӕ нӕй, фӕлӕ цъупп сӕртӕ сты ахӕм. Ам уыди мӕсыг, мӕнӕ ацы тӕккӕ тигъыл. Мӕнӕ ам уыди рундзыг ацырдыгӕй. Мӕ мӕ фыд афтӕ загъта, хом дам уыдис сызгъӕринӕй конд бӕх ӕмӕ йӕ уӕлӕ барӕг. Мӕ кувӕндоныл нымад уыдис, мӕм ничи уӕндыди. Мӕ фыд мӕ хорджы рыййӕфта, стӕй дам уӕд фесӕфтис. Ходы зӕххы тынг бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ ӕмбӕхст ис. Бынӕттон цӕрджытӕ нын дзырдтой, кӕй дзы ссардӕуыд, зӕххы бынты чи цыди, ахӕм незаманты конд фӕндӕгтӕ. Фӕлӕ Ходы зӕронд адӕм рагон фыдӕлты хӕзнатӕм дардтой табуйаг зӕрдӕ, ӕмӕ-иу уарынты фӕстӕ уӕлмӕрдты сӕрмӕ исты дзаума исчи куы ссардта, уӕд-иу ӕй уыдон ногӕй баныгӕнын кодтой ӕмӕ-иу ӕй дыууӕ кӕрдзынимӕ ныххӕлар кодтой, фӕлдыст цы рагфыдӕлӕн уыди, уымӕн. Афтӕмӕй цардысты ходонтӕ сӕ рагон фыдӕлты Нарты зӕххыл, сӕ ӕнӕмӕлгӕ фарнӕн аргъ зонгӕйӕ ӕмӕ сын кад кӕнгӕйӕ. Цӕргӕ та дзы ӕркодтой абоны Ходы мыггӕгты фыдӕлтӕ, таурӕгътӕм гӕсгӕ фынддӕсӕм ӕнусы. Манголты ныббырсты фӕстӕ, зӕгъы, Кӕсӕджы зӕххыл цардысты алайнаг ӕлдары сидзӕр фырттӕ Хъайтыхъ ӕмӕ Теде. Сӕ хистӕр ӕфсымӕр Хъанцелы сын амардта кӕсгон ӕлдар, ӕмӕ лӕппутӕ йын йӕ туг куы райстой, уӕд сын уым лӕууӕн нал уыд ӕмӕ ралыгъдысты Иры хӕхбӕстӕм. Бацагуырдтой сӕ фыды ӕрдхорд Дыгур Хъабаны ӕмӕ уымӕ Стыр Дыгуры уазӕгуаты баззадысты. Уӕд дын иу ӕхсӕв Хъайтыхъмӕ йӕ фыны фӕзынд мигъты бардуаг Ӕвриагъд ӕмӕ йын загъта: Дӕуӕн дӕ цӕрӕнбӕстӕ Ход куы у, уӕд ам цы бадыс? Ход та цы у, куы нӕ йӕ зонын, бадис кодта лӕппу. Ход у Хуыцауы улӕфӕн бынат, ӕмӕ райсомӕй раджы дӕ сӕрмӕ мигъы цъупп фендзынӕ ӕмӕ-иу йӕ фӕдыл ацу. Фестади райсомӕй лӕппу ӕмӕ араст ис урс мигъы фӕстӕ, ӕмӕ йӕ уый Хъивоны ӕфцӕгыл бахизын кодта ӕмӕ уырдыгмӕ рцыди. Бынӕй арф нарӕг комы цӕугӕдон урс ӕндахау зынди. Бӕстӕ уыд хъӕдӕй ӕмбӕрзт, алыхуызон дидинджытӕ ӕмӕ кӕрдӕджыты ӕхсызгон уындӕй зӕрдӕ рухс кодта. Уалынмӕ Хъайтыхъы размӕ ӕфсати саг рарвыста ӕмӕ сӕрӕн лӕппу йӕ физонджытӕй ног цӕрӕнбӕстӕйы тыххӕй Хуыцаумӕ скуывта. Ӕрцардысты Хъайтыхъ ӕмӕ Теде Ходы зӕххыл. Рӕстӕг цыди. Ходы кой дӕрдтыл айхъуыст, ӕмӕ ӕфсымӕртӕм фыццаг ӕрбафтыд Сидӕмоны байзӕддаг Дзуккой, ӕмӕ уымӕн дӕр радтой сӕ фарсмӕ ӕрцӕрыны бар. Фӕстӕдӕр ӕрбахуыдтой цӕрынмӕ сӕ ӕрдхӕрдты. Дыгургомӕй Гатейы, Асыйӕ Созай ӕмӕ Саухалы, Луарӕй Джерджийы, Ласӕй та туджджыны тыххӕй Ходмӕ балыгъд Тӕрӕмоны фырт Едзи. Афтӕмӕй ходонтӕ баисты авд мыггаджы. Хъайтыхъы ӕфсымӕр Тедейӕн йӕ фыццаг ус уыди Сидӕмонтӕй, ӕмӕ йӕ фырт Биазыр схъомыл йӕ мадырвадӕлтӕм Дӕйыхъӕуы. Уымӕй рацыд Биазырты мыггаг. Тедейӕн йӕхицӕн та Хуыцау цӕрынӕн снысан кодта ӕндӕр бынат. Бадилатӕм, дам, цыдӕр йед уыди дынджыр куывдмӕ. Уыдон хъал адӕм нӕ уыдысты мӕ рарвыста алы хъӕумӕ дӕр йед хонӕг. Мӕ, дам, Хъайтыхъ Тедемӕ дзурӕ, дам, куыд кӕнӕм ӕмӕ ницы сӕм уыди, мӕгуыр адӕм уыдысты мӕ, дам, ӕм куыдӕй фӕцӕудзыстӕм, зӕгъгӕ, уымӕн, дам, алы диссаджы лӕвӕрттӕ. Бӕхрӕгъӕутты ӕддейӕн лӕвӕрттӕ кодтой, чи галтӕ, чи цы. Мӕ, дам, Теде афтӕ зӕгъы, кӕд, дам, ыл дӕ ныфс дарыс, уӕд, дам, мӕ ауадз. Мӕнӕ ӕцӕгыл ахызтис, ацы скъӕддӕр чъитиӕтты уыцы цас дзаумайыл уыдис мӕ. Сагъодмӕ куы ныххӕццӕ и, уӕд, дам, ома лӕварӕн мӕ дынджыр нӕлхӕ амардта. Ме ккой скодта, сырдкъӕрттӕй фӕкодта мӕ йӕ тъӕнгтеттӕ ракалдта ме фӕхӕсмӕ, уыдже сагъодӕй ахызтис. Мӕ быдыр иуцасдӕр фӕцыдис ме уӕд йӕ сӕрмӕ бацыди. Ай, дам, мӕхи мӕнӕ удыгасӕй марын кодтон. Зӕ бадилатӕ пысылмӕттӕ нӕ уыдысты. Фӕстӕмӕ схаста ме уӕд йӕ дыл сауыгъта бӕласыл. Фӕстӕмӕ цӕугӕ, дам, ӕй хӕдзармӕ ахӕсдзынӕн, зӕгъгӕ. Мӕ уӕд, дам, куыд акӕнон, цы акӕнон, зӕгъгӕ, ме фсымӕрмӕ цӕсгомӕй бацӕудзӕн. Ома нӕ дӕй лӕварӕг дӕй ныццӕуы. Мӕ уӕд ахӕм сӕрӕнгуырд уыдис, мӕ дӕр цахста саг, хъӕддаг саг. Мӕ фӕкӕн мӕ Бадилатӕ уже ӕрбадтысты мӕ, дам, сӕ хистӕр афтӕ ескӕмӕ, дам, ма ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, нӕ гъуыддаг, дам, кӕнӕм, зӕгъгӕ, райӕ кувӕм, зӕгъгӕ, мӕ, дам, дзы кӕстӕртӕ иу афтӕ уал, дам, ма цыдӕр лӕг ӕрцӕуы, дам, нӕ барӕджы хуызӕн у, нӕ ницы. Йӕ фарсмӕ, дам, цыдӕр вӕййы, дам, ке разӕй фӕвӕййы, ке фӕстӕ фӕвӕййы. Сырдгӕппытӕ нӕ кодта, ралидз-балидз нӕ кодта. Уалмӕ ӕрхӕццӕ ис мӕ ацы Теде. Ме бруйыл бабаста, бонхорз загъта, куыд фӕйбӕрц куывд уыд йеддӕмӕ. Ӕрбадын кодтой, фӕхордтой, фӕцӕл кодтой мӕ уже ирон адӕмӕй уӕд нӕ уыди, мӕнӕ нӕ лӕгдзинад равдисӕм, зӕгъгӕ. Бӕхыл бадынмӕ дӕр, зарынмӕ дӕр, кафынмӕ дӕр, фатӕй ӕхсынмӕ алы диссӕгтӕм ацы Теде иууылдӕр фӕзӕнц нымбылдта. Мадам, ӕлдар чи уыд, ам афтӕ зӕгъы, ахӕм гуырд дам никуыма федтон, мадам, ома уыйбӕрц фӕсивӕд амӕй айлӕгдӕртӕ мӕ сай йӕ скъуыдтӕ ӕрчъитеттимӕ мӕ сӕ короче Ну, алкӕй дӕр амбылдта. Мӕ йын бӕх балӕвар кодта. Ӕвзист дзыларттӕ, маргӕ босӕй иуылдӕр ӕвзистӕй. Мӕ йӕ къахӕй сӕрмӕ сарӕзта. Цухъайӕ зӕгъай, ӕвзист хъама, тедта алы диссӕгтӕ. Мӕ йӕ рафӕндараст кодтой, короче, мӕ, дам, уӕддӕр нӕ уыди мӕнӕ нӕбары адӕм, кӕстӕртӕ, дам, ацы сыстраходон, дам, уыдон куы фӕхӕссат, дам, батайдзысты. Махӕн, дам, худинаг нӕ уыдзӕн, мӕ размӕ кӕмдӕр хъӕди размӕ бабадтысты. Ай куы федта мӕ бӕлас фӕлдӕхт фӕндагыл уӕд ай хуымӕтӕджы нӕу, зӕгъгӕ мӕ. Ну, йӕ цӕст кодта, бамбӕрста хабар. Мӕ адон хсын байдтой, мӕ сӕрӕн лӕппумӕ сӕ короче иуылдӕр ну, ныффӕлдӕхта. Ӕмӕ ма адон гӕрзтӕ дӕр систа, адон дзаумӕттӕ дӕр раппӕрста ӕмӕ фӕстӕмӕ ардӕм ходмӕ ӕрцыдмӕ. Йе фсымӕрӕн хъайтхӕммӕ, дам, афтӕ афтӕмӕй равдыста уыцы дзаумӕтты, уӕд Мадам, афтӕ дӕр ма бакодтон, зӕгъгӕ, мадам, раст нӕ бакодтай ме фсымӕр, ныр, дам, нын ам цӕрӕн бынат нал и. Мӕ йӕм алчидӕр йӕ туг нӕ иста, мӕ фӕдыл зылдысты мӕ йын уӕд хъайтыхъ афтӕ зӕгъы, мадам, уаргӕ нӕ кӕнӕм, дих нӕ кӕнӕм, фӕлӕ, дам, дӕ тӕргӕ дӕр нӕ кӕнӕм, фӕлӕ, дам, ӕмбарыс дӕхӕдӕг, мадам, мӕнӕ мӕ цот-йедтӕ цӕмӕй мын ма, ма нӕ бафхӕрой, мадам, дӕхицӕн йӕ ссар ӕндӕр бӕстыхай. Меуӕд аргӕ йед ма лыгъдис Тибмӕ. Йӕ риом Тибы мӕсыг дӕр ис Тедетӕн. Мӕ там дӕр уӕддӕр адӕмы дзыхтӕ ӕмӕ дам-думтӕ ӕмӕ уырдӕм ныххӕццӕ и, чидӕр ӕй банымыгъта. Мӕ та адургӕй дӕр, короче, алыгъдис, меуӕд къуыдармӕ афтыди. Цард размӕ куыд цыди, афтӕ адӕм фылдӕрӕй-фылдӕр кодтой, ӕмӕ 1855 фыццӕгӕм азы сфыстмӕ гӕсгӕ дзы уыд 43 цӕрӕг хӕдзары, 526 адӕймаджы. Уый размӕ 1848 азы та 12 хӕдзарӕй Дзугкойтӕ, Созайтӕ ӕмӕ Хъайтыхътӕ ралыгъдысты быдырмӕ ӕмӕ сӕхи ныффыстой иуылдӕр уыцы иу мыггаг Ходыл. Ног мыггӕгтӕ Бадритӕ ӕмӕ Тедтойтӕ ма равзӕрд Хъайтыхъхъы фырттӕ Бадри ӕмӕ Тедтойӕ дӕр. Абон уыцы мыггӕгтӕ иууылдӕр сты ӕрвадӕлтӕ. Ӕрвадӕлты нымӕцмӕ ма хауы Дзансолты мыггаг дӕр. Таурӕгъмӕ гӕсгӕ кӕддӕр Дыгургомӕй Дзансолтӕй дыууӕ ӕфсымӕры амардтой Хъивоны ӕфцӕггӕсы, ӕмӕ сын уый адыл сӕхи та амардта ходаг лӕппу. Уый фӕстӕ дыууӕрдыгӕй туг кӕлын куы райдыдта, уӕд ходаг лӕппу йӕхи къахӕй ныццыд Дзансолтӕм ӕмӕ сӕ кӕрты йӕ хотыхтӕ зӕххыл ӕрӕвӕрдта. Уӕд йӕ амарыны бӕсты Дзансолты куырыхон хистӕр тугкалд бауромыны тыххӕй Уыцы хъӕбатыр лӕппуйӕ йӕхицӕн фырт скодта. Уымӕй фӕстӕмӕ мыггӕгтӕ кӕрӕдзимӕ хӕссын байдыдтой ӕфсымӕры зӕрдӕ. Кӕддӕр нӕ фыддӕлтӕ уыдысты хъайтыхътӕ ӕмӕ Ходы хъӕуы цардысты ӕмӕ уырдыгӕй Дыгургоммӕ балыгъдысты дыууӕ ӕфсымӕры хъайтыхътӕй. Ӕмӕ уым цыдӕр хъуыддаг ӕрцыди мӕ сӕхи ныхъхъӕр кодтой. Сӕ мыггаг, сӕ нӕмттӕ. Фӕлӕ загътой, мӕнӕ Ходӕй ӕрбацыдыстӕм ӕмӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд нӕ уӕхимӕ бауадзут. Ӕмӕ сӕ рӕстӕгмӕ бауагътой ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ бацыдысты Дыгургом, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ иумӕ ӕрцардысты. Ӕмӕ сӕ мыггаг нӕ загътой уӕддӕр, ӕмӕ сӕ схуыдтой мӕнӕ Ходӕй чи рбалыгъди, ходдонтӕ, хуаддонтӕ, дигоронау ход хуннуй хуадӕ. Ӕма мӕнӕ хуадонтӕй, хуадӕй ка рбалигъдӕй, еци хуадонтӕ. Е уотемӕй равзурдӕй хуадонти муггаг. Фал муггаг уруссагау финсгӕ ку рцудӕй, уӕд нӕ феддӕлтӕй кадӕр еуетӕ ниффинстонцӕ хадонтӕ, хадоновы, иннетӕ ба хуадонтӕ. Фал не гас дӕр мах ан хуадонтӕ. Ходы хъӕубӕстӕ кӕрӕдзимӕ кодтой тынг ӕнгом цард. Никуы сӕ уыд рох, сӕ зӕхх дзуарджын бӕстӕ кӕй у, уый. Архайдтой Хуыцауы бын сыгъдӕг ӕмӕ рӕстӕй цӕрын. Хъайтыхъты Азӕмӕты ныхӕстӕм гӕсгӕ уый ӕрӕййӕфта ам бирӕ кадджын зӕронд лӕгты. Уыдон, дам, уыйбӕрц уӕздан, сыгъдӕг уд ӕмӕ ӕгъдауыл хӕст уыдысты, ӕмӕ кӕстӕртӕм сӕхӕдӕг дӕр уӕлӕрвтӕй ӕртӕхгӕ зӕдты хуызӕн кастысты. Хъӕуы алыварс ис 15 кадджын кувӕндоны. Уыдон сты Лӕгты дзуары, Аларды, Атынӕг, Ӕврӕгъд, Мады Майрӕм, Уацилла, Тӕтӕртупп, Фӕлвӕра, Тутыр, Иры хӕхты бардуаг Гуыркъуымты комы, Хурмӕсыг, Саухъӕды бардуаг, Хуыцауы дзуар, Тыхосты дзуар кӕнӕ Фырыдур. Се ппӕтӕн дӕр сӕ кувыны ӕгъдӕуттӕ ходӕгтӕ зӕрдиагӕй ӕххӕст кодтой. Ирон адӕм ацы зӕххыл куы рцардысты, уӕд ӕппӕты фыццаг Уастырджи кувӕндон уыдис Згъилы, ӕмӕ йӕм алы хъӕуӕй дӕр иуӕрдӕм цыдысты куывды. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы нӕ хидтӕ уыди, нӕ фӕндӕгтӕ ӕвзӕр уыдысты, зӕйтӕ цыдысты, дуртӕ тылдысты, ӕмӕ фыдбылызтӕ цыди-иу. Ӕмӕ уӕд уӕд йӕ ходы бауынаффӕ кодтой ӕмӕ цӕмӕндӕр згъилӕй фӕтӕргай иу Уастырджи мӕ ратахтис ӕмӕ, дам, Ходы ӕфцӕгыл ӕрбадти. Ходы зӕронд лӕгтӕ ныхасы рымбырд сты ӕмӕ уым бауынаффӕ кодтой, хӕлттӕ сыппӕрстой ӕмӕ ӕртӕ лӕгӕй фӕцыдысты згъилмӕ, мысайнаг рахастой ӕмӕ Уастырджи Ходы фцӕгыл кӕм ӕрбадт, Хӕм табу йӕхицӕн хӕм кувӕндон сарӕзтой. Ӕмӕ уыцы кувӕндон ныр дӕр хӕуым ис. Фӕндаг кӕддӕр Уӕлладжыры кӕмтты нӕ уыди, фӕлӕ ууылты цыдис. Ӕмӕ-иу дзы адӕм мысайнагӕн ӕвӕрдтой, чи йӕ кӕмӕ лӕдзӕджы ӕддӕмӕ кӕмӕ ницы уыд, йӕ лӕдзӕг. Ӕппын кӕмӕ ницы уыд, уый дӕр, дам, йӕ цӕппузыр ратыдта ӕмӕ йӕ уым мысайнагӕн ӕвӕрдта. Уым уыйбӕрц фаты кӕрӕттӕ ис, ӕфсӕн кӕрӕттӕ, ӕз дзы рыййӕфтон. Ӕмӕ сӕ мӕнӕ ныртӕккӕ цы стыр машинӕтӕй хеудон гуыффӕй дӕр нӕ бацыдаиккой, уыйбӕрц дзы ӕз ӕрыййӕфтон фаттӕ. Нӕуӕдзӕм азты уӕртӕ Садоны зӕдкъахӕнты хицау Филковичы ӕххуысӕй кувӕндон ӕрхастой дӕлдӕр Херками фӕзмӕ, ӕфцӕджы рӕбынмӕ. Ӕмӕ табу йӕхицӕн хеуцран сарӕзтой агъуыстгонд, зӕстӕй ӕмбӕрзт у, ӕмбондыл ис дурӕй ӕмӕ Иордан мит-иу астӕумӕ куы уыди, уӕддӕр-иу нӕ хӕцъил дзабыртӕтты Иордан куывды Георгуыбаты цыдысты. Мӕнӕ-иу Къора ӕмӕ Урсдон Хъарманмӕ чи ралыгъди Ходӕй, Хёдон дӕр-иу кӕд Хурхоры Уастырджи уыди, уӕддӕр уый уӕддӕр-иу бӕхтыл ӕрбацыдысты бор раздӕр ӕмӕ Ходы. Иу хъӕу хӕдзар дӕр ахӕм нӕ уыди, ӕртӕ-цыппар уазӕджы кӕмӕ нӕ бафысым кодтаид. Мӕ-иу райсомӕй уӕд кувӕндонмӕ ссыдысты мӕ сӕхи бафӕдзӕхстой. Ӕппӕты цымыдисагдӕр та у Фырыдур. Уый у хъӕубӕсты сӕрызӕд. Таурӕгъы куыд баззад, афтӕмӕй диссаг у йӕ равзӕрд, фӕлӕ уымӕй уӕлдай-иу кӕддӕр Ходы хъӕумӕ тыхгӕнджытӕ куы рбабырстой, уӕд-иу дзуары лӕджы фӕдисы хъӕрмӕ фыры дуры бынӕй урс фыр расӕррӕтт ласта ӕмӕ-иу тыхгӕнджыты рдӕм йӕ сӕрӕй бавзӕрста, ныффуттытӕ-иу сыл кодта ӕмӕ-иу знӕгтыл цыма хъаймӕты уад сыстад, уыйау-иу фӕстӕмӕ лидзын байдыдтой. Мӕнӕй уыдис Тхосты дзуары хуыдтой. Мӕ-иу заманы мидӕг мӕнӕ Хосгӕрдӕн заманы мидӕг-иу хур скодта, бӕстыл-иу куыд фӕзӕнц, басыгъта-иу бӕстӕ. Мӕ уӕд чындзы чи нӕ ацыдис, стӕй ус кӕмӕн нӕ уыдис, ахӕм фӕсивӕд-иу ӕртымбыл сты. Мӕ-иу куырдтой, далӕ Уӕллаг Мызурӕй дӕр, дам-иу ссыдысты. Йӕ хургур, йӕ къӕвдагур, йӕ исты. Мӕ-иу ӕркъӕвда куырдтой, Уӕд-иу мӕнӕ ардӕм ссыдысты ӕмӕ ӕртӕ ам Уациллайы йӕ суадон. Мӕ уырдыгӕй иу едыр бахастой, дон скуывтой ӕмӕ дон рауагътой. Мӕ, дам, уымӕн уӕвӕн нӕ уыд, мӕ уӕд рӕстӕг ма фехӕла ӕмӕ изӕрмӕ ма райдайа уарын, уымӕн, дам, гӕнӕн нӕ уыдис. Йӕ-иу къӕвда куы байдыдта уарын, та, дам-иу кусарт акодтой, мӕнӕ ам ма уӕле хӕмпӕлы бын ныцциндӕр йӕ систӕ бӕрӕг уыдис. Мӕ ам кусарт акодтой ӕмӕ-иу йӕ уыцы сойӕ систой. Уӕлӕ уынут йӕ-иу урс-урсид. Мӕ еу ма уагътой, мӕ золӕ хынкъ ис, аразмӕ мӕ хазмӕтӕй дзырдта. Ёз хынкъ, мӕ ёз хынкъ афтӕ сабыргай куы уадзай, уӕд ёз хынчъы бынмӕ вӕд кӕны цӕуы. Мӕ уӕд та ныррӕстӕг ис. Фарӕстӕм августы 2008 азы Гуырдзыйы ныббырсты рӕстӕг дӕр ходӕгтӕ ссыдысты Фырдурмӕ кувинӕгтимӕ ӕмӕ Тхосты дзуарӕй ӕххуыс ракуырдтой. Тхосты дзуар табу дын уӕд. Нӕ фыдӕлтӕн, нӕ фыдӕлты фыдӕлтӕн цы ххуыс кодтай, махӕн дӕр мӕн ӕртӕккӕ нӕ ӕртӕккӕ тыхстдӕр ӕвӕццӕ никуы уыдысты. Кӕй ххуысгӕнӕг нын куыд уай, ахӕм арфӕ нын ракӕн. Абон нӕм тыхагурӕг чи цӕуы, уыдон исӕ бӕрзетӕ куыд асӕттой, ахӕм арфӕ нын ракӕн. Ӕмӕ дын табу уӕд. Ходы хъӕуы 1900 азы та арӕзт ӕрцыд чырыстон аргъуан. Уыйас аргъуан ахӕм бӕрзӕнды ӕндӕр никуы разындзӕн. Хъӕздыгдзинадӕй та уый ахста дыккаг бынат Мӕздӕджы аргъуаны фӕстӕ. Фӕстӕдӕр советон дуг куы ралӕууыд, уӕд дзы скодтой скъола. Ходӕн йӕ ӕрдзон лӕвӕрттӕй ӕппӕты зынаргъдӕр та сты йӕ хосгӕнӕг кӕрдӕджытӕ. Раздӕр-иу ам уыд дӕсны ирон хосгӕнджытӕ, уыцы Хуыцауы хъӕздыг лӕвӕрттӕй-иу чи пайда кодта. Ныр 35 азы дӕргъы уыцы арфӕйаг куыст кӕны Хъайтыхъты Костя дӕр. Ходы зӕххы цы кӕрдӕджытӕ ис, йӕ уыдонӕй ма цалдӕр ис Цъӕйы. Ӕндӕр мӕнӕ хӕстӕг Дагомы дӕр, ӕвӕццӕгӕн, иу цалдӕр афтӕ ссардзынӕ, ям та сты иууылдӕр. Ер мӕнӕ райсӕм мӕнӕ ацы кӕрдӕг у шалфей. Ӕмӕ аптекӕты ппӕлынц шотландский шалфей. Ау, мӕнӕ ацы шалфей Ходы зӕххыл чи зайы, уый уымӕй цӕмӕй ӕвзӕрдӕр у? Хъуыртӕ, хъуырнизтӕн, ӕхсӕнӕн, игӕрӕн, алцӕмӕн дӕр бӕззы. Мӕнӕ адон та сты мордовник, зӕгъы. Адон сты дыууӕ хуызы. Иу дзы у мордовник, иннӕ татарник. То есть иу дзы дӕтты сырхсӕр, нырма нӕма бацӕттӕ сты, иннӕтӕ сты цъӕх. Мӕ амӕй скополамин, зӕгъы, кӕнынц хос, мӕнӕ аварийы бахауди, нерв ныццавтай. Ӕмӕ йӕ кӕд хъуыды кӕнут, мӕнӕ афтӕ фӕцӕуынц ӕмӕ йӕ къах бабызы къахы тъӕпп-тъӕпгӕнгӕ цӕуы эхинопсин. Мӕнӕ йеддӕмӕ йын хос вообще дӕр ницы и. Абон, хъыгагӕн, ацы диссаджы рӕсугъд, бӕркадджын ӕмӕ фӕрнджын зӕхх бынтон сафтид. Йӕ раздӕры фараст мӕсыгӕй ма ӕнӕхъӕнӕй лӕууы ӕрмӕст иунӕг Дзугкойты мӕсыг. Цалдӕр фидар гӕнахӕй та иу дӕр нал ис. Ныр ӕдзӕрӕг хъӕу хӕмпӕл кӕрдӕджы бын фӕци. Йӕ раздӕр уынгтӕ бӕрӕг дӕр нал сты. Йӕ кӕлӕддзаг хӕдзӕртты къултӕ ма ранӕй-рӕтты сидзӕртау иунӕгӕй зынынц. Йӕ рӕстӕджы минымӕ рдӕг адӕймаджы онг цы зӕххыл тухӕн кодтой ӕмӕ сӕ фарн байтауыныл архайдтой, уый ныр лӕууы ӕдзӕмӕй ӕмӕ йӕ калд хӕдзӕртты рудзгуытӕй дзыназгӕ кӕсы. Ӕрмӕст ӕртӕ хӕдзары цӕрджытӕ ма нӕ уадзынц хуыссын сӕ къонайы арт. Уыцы фӕрныг бинонтӕ фыдыуӕзӕджы хъармӕй батавын кӕнынц сӕ уазӕг хиуӕтты зӕрдӕтӕ дӕр. Уыдоны руаджы ма ам змӕлы цард, хъуысы Хуыцаумӕ ирон лӕджы ныхас ӕмӕ ма цалдӕр сывӕллоны уӕддӕр ӕрымысдзысты искӕд бон, сӕ сабидуг цы дзӕнӕтон бынаты арвыстой, уый. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕмӕн Уӕллаг Ходӕй ӕнӕрацӕугӕ дӕр нӕ уыд. Се ппӕты фаг зӕхх не суыдаид, фӕлӕ уӕддӕр тынг ӕвгъау у Ходы диссаджы рӕсугъд бӕркадджын зӕхх бынтон ӕвӕгӕсӕгӕй ныууадзынӕн. Ацы хъӕуӕй рацӕугӕ мыггӕгтӕн сӕ байзӕддӕгтӕ хъуамӕ зоной ӕмӕ аргъ кӕной сӕ фӕрнджын фыдӕлты уӕзӕгӕн. Афтӕмӕй та дзы бирӕтӕ уӕвгӕ дӕр никуы уыдысты, уымӕн ӕмӕ абон уыдон цӕрынц Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы алы рӕтты, ӕмӕ ма сӕ ӕрбамбырд кӕны ӕрмӕст сӕ иумӕйаг дзуары бӕрӕгбон Быдыры Ходы хъӕуы. Ацы хъӕу дывӕц-честой азы йӕ куы сывзӕрди, уӕд ацы ходы Уастырджи Уӕллаг ходӕй ардӕм дур рахастой нӕ фыдӕлтӕ мӕ дзы кувӕндон сарӕзтам. Мӕнӕ ай уынгуз бӕлас ӕмӕ йӕ нӕ фыдӕлтӕ ныссуагътой, ӕмӕ авд мыггаджы рацыд ходӕй, ӕмӕ йӕ ам авд талайы суагъта авд къабузы. Значит, уыдонӕй алчидӕр у авд мыггагӕй иу. Ӕвӕццӕгӕн, алчидӕр йӕхӕдӕг зӕгъдзӕн, куыд ӕхсызгон ын у ацы куывдмӕ, ацы базонындзинад. Кӕстӕртӕ дӕр кӕрӕдзийы зондзысты, дарддӕр дӕр афтӕ рӕсугъдӕй куыд ӕххӕст кӕной нӕ кӕстӕртӕ дӕр, Хуыцауы цардвӕрӕз. Я Ходов Мухаммед Муридович. Родился в селении Верхний Курптецкого района. Родом из Елхотова. Деды наши с Елхотова были. Ходӕй чи ралыгъди, уым бирӕ мыггӕгтӕ ӕмӕ сӕ ӕртымбыл кодтон. Ӕмӕ абон мӕнӕ бадынц Ходы Уастырджийы тыххӕй, цӕмӕй йӕ барӕсугъд кӕнӕм, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ дарддӕр хӕццӕ кӕной, нӕ кувӕндӕттӕ дзӕгъӕл куы нӕ уой, фӕлӕ йӕм нӕ кӕстӕртӕ куыд цӕуой, ӕмӕ Хуыцаумӕ куы Хуыцауӕй куы курӕм нӕ зӕдтӕй, ахӕм амонд. Санаты Семы ныхӕстӕм гӕсгӕ, дам, кӕддӕр ахӕм дуг ӕрцӕудзӕн ӕмӕ та адӕм Ходы зӕххыл ногӕй ӕрцӕрдзысты. Абон Ходы канд цӕрын нӕ, фӕлӕ ма уырдӕм ссӕуын дӕр у тынг зын. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, Уӕллаг Ходмӕ фӕндӕгтӕ хуымӕтӕджы не сты ӕхгӕд. Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм фӕрнджын, табуйаг бынаты хъуамӕ цӕргӕ дӕр кӕной ӕмӕ йӕм цӕуой ӕрмӕст йӕхи аккаг, сыгъдӕг, рӕстзӕрдӕ ӕмӕ хъаруджын адӕм. Хуыцау ын лӕггад кӕнын чи зона, фыдӕлты кадыл кад чи фтауа, зындзинӕдтӕй чи нӕ тӕрса ӕмӕ дзы ног фарны уидӕгтӕ ауадзын чи базона. Кӕд ӕрцӕудзӕн уыцы дуг, уый ничи зӕгъдзӕн, фӕлӕ уый аккаг уӕвынмӕ та хъӕуы бӕллын ӕнӕмӕнг.